Le vin a ceci de formidable qu'il sait capter et s'adapter à toutes les tendances, toutes les modes. Par exemple, on commence à voir apparaître ça et là du vin vegan. Ah, c'est pas très joli comme mot, hein, c'est l'application directe du mot américain. Les véganes, ce sont les djihadistes du végétarien. Le végétarien, bon, il mange pas de viande, mais enfin il compense par quelques protéines animales, les œufs, le fromage, parfois du poisson. Le vegan, lui, c'est l'intégriste, c'est-à-dire rien de ce qu'il consomme ne doit provenir du règne animal. Mais quand on dit rien, c'est rien. Et pareil pour s'habiller, pas de chaussures ou de ceinture en cuir, pas de pull en laine forcément, puisque on doit tondre les moutons pour ça. Non, non, rien que du naturel, des fruits, des légumes, des céréales. Pour les vêtements, rien que de la fibre végétale. Et aux pieds, je sais pas, moi, des espadrilles, des tongs, des baskets, ce que vous voulez, mais pas de cuir. Ah, c'est pas chiant de vivre avec un vegan, hein. Et tout ça sous prétexte qu'il faut respecter la vie animale et que ça consomme moins de CO2 de vivre en vegan qu'en omnivore. Notamment parce qu'on n'a pas besoin de l'élevage. Et le vin là-dedans? Bah oui, normalement le vin c'est vegan, il n'y a que du raisin. Bah non, non parce que par exemple le collage du vin pour le filtrer, ça se fait au blanc d'œuf. Donc ça, c'est pas vegan. Mais maintenant on commence à coller le vin avec des pois cassés. Oui, ça se fait notamment dans une petite coopérative au pied des Cévennes. C'est ça le vin vegan. N'empêche que dans leur coopérative, il faudra qu'ils fassent drôlement attention parce que si la machine à vendanger ramasse un seul escargot qui finit dans le pressoir, bah c'est foutu pour le vegan.